Hmm. A gall y wenynen fach yma fynd fan hyn. Ta-da! Cwch gwenyn! Be chi'n feddwl? Croeso i Waw! Llond lle o hwyl ac i esbri yw gael dy fyd a ti da ni. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Mae'r haul a'r sêr yn sgleinio, a'r eira oer yn syrthio. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Criw, waw! Helo! Heia, wi! Wel, i ni gyd yn wenyn bach prysur. Mae gwenyn yn caru ymweld â blodau. Maen nhw'n stopio i yfed y neithdar melys o'r blodau. Mae neithdar yn debyg i sudd. A wedyn, mae'r gwenyn yn cario'r neithdar yn ôl at eu cartref, y cwch gwenyn, sy'n edrych rhywbeth tebyg i hwn. Mewn fan hyn, mae'r neithdar yn troi mewn i fêl. Fel hyn. Waw. Oh. Dwi'n hoffi bwyta mel, felly diolch i'r gwenyn am rhoi mel i ni. Pan mae'r gwenyn yn hedfan o flodyn i flodyn, mae'r gwenyn yn cario paill gyda nhw. Drychwch, dyma beth yw paill. Waw. Waw. Mae paill yn helpu ffrwythau a blodau newydd i dyfu, felly mae gwenyn yn anhygoel o bwysig. A gallwn ni eu helpu nhw drwy wneud peli hade, fel hyn. Os 'y ni'n taflu rhein i'r ardd neu'r lawnt adre, mae blodau newydd yn gallu tyfu o'r hade. Dwi'n barod i wneud pêl o hadau. O, a fydd y blodau'n tyfu? Rhowch yr hade mewn i'r papur brown gwlyb. Fel hyn. Ac yna, rholiwch e mewn i bêl. A wedyn, allwch chi gymryd mwy o bapur os oes dim digon 'da chi. Ti eisiau lot mwy o bapur yna. Cymer dwrn o bapur. Na fe. Bach mwy hyd yn oed. Da iawn. Mae eisiau eitha lot. Pêl tua seis hyn chi moyn. Sut mae'n teimlo? Mae'n teimlo fel, fel tywod. Ma fe, mae'r hade yn teimlo fel tywod. Maen nhw'n fach iawn, ydyn nhw? Newch yn siŵr bod chi'n rolio nhw lan mewn i beli. Di hwn fel? Na fe, mae hwnna'n berffeth, da iawn. All ti wneud un arall os ti moyn, ie. Oce. Papur brown neu bapur newydd yw'r gorau. Mae mam fi ddim yn hoffi blodau achos mae'r petalau'n mynd dros y lle i gyd. O, dyn nhw? O, diar. O, ma' hwnna'n wych, da iawn ti. Ti eisiau gwneud un bach arall? Sdim ots os oes gardd bach 'da chi, gardd mawr, neu dim gardd o gwbl. A gallu jyst taflu nhw allan yn y... allan mewn parc neu unrhyw le. Yn union! Allwch chi hyd yn oed ofyn os oes modd creu ardal blodau gwyllt yn eich ysgol. A dyna ni! Mae angen gadael rhein yn yr haul i sychu am rhai dyddiau, ac yna eu taflu i'r ardd neu'r lawnt, rhywle lle does dim planhigion yn barod, ac aros i weld os oedd blodau'n tyfu o'r hadau. Dwi'n edrych ymlaen i daflu rhain. Waw! Mae Arwel a Mam am chwarae gêm sy'n dangos sut mae paill yn symud o flodyn i flodyn. A gallwch chi wneud hyn adre gydag oedolyn. Clap pom pom. Mae'r peli bach lliwgar fel y paill. A dewch i ni weld beth sy'n digwydd pan fo gwynt yn ei chwythu. Waw! Ga i eich atgoffa chi, os yw blodyn newydd yn mynd i dyfu, mae angen i'r paill gael ei symud o un planhigyn i'r planhigyn nesa. Drychwch, o'ch blaenau chi mae briwsion creision sydd yn edrych yn debyg i baill. Un ffordd mae'r paill yn gallu symud yw pan fo gwenyn yn ei gario o un planhigyn i'r planhigyn arall. Bzzz, gwenyn ydw i. Ydych chi eisiau gwneud gwenyn mêl fel hyn? Bzzz. Iawn te, bant â ni. Chi'n dal e fel hyn, codi fe, a troelli fe ar ben eich bys fel hyn. Fel hyn? Pawb yn gallu gweld? Yn union, da iawn. A fel hwnna chi? Da iawn, Osian. Fab, pawb wedi gwneud e? Fel hyn. Perffaith. So wedyn ni eisiau cyrlio'r antennau o gwmpas, fel maen nhw'n edrych ar wynenen fach, rownd fel hyn. Waw, chi gyd yn neud hwn yn dda. Y mwya cyrliog chi'n gallu neud nhw, y gore. Na fe, fi'n lico hwnna, Osian. Da iawn, bawb. Cymerwch yr un arall, a chi'n neud yn union 'r un peth. Chi'n plygu e lan eto, a croesi nhw ar ben eich bys fel 'a. Gallen nhw hedfan o flodyn i flodyn. Beth sy'n digwydd? Maen nhw wedi sticio. Sticio. Mae'r creision yn glynu at y gwenyn. A'r creision yw'r paill, yn dyfe? Pan mae'r paill ar y gwenynen, beth sy'n digwydd pan mae'n hedfan at flodyn arall? Mae'n dysgu ni blodau arall. Ie, mae'r paill o'r blodyn cynta yn syrthio ar y blodyn nesa, sy'n creu hadau newydd fel bod mwy o flodau'n gallu tyfu. A dyna sut mae paill yn mynd o flodyn i flodyn. Waw! Fyny yn y cymyle ma' 'na wenynen bach yn hedfan ar flodyn heb unrhyw strach. Mae'n chwilio am rywbeth melys i'w fwyta. Mm. Diolch am gario'r paill mor dda o flodyn i flodyn yn enwedig yn yr ha. Waw! Ydych chi yn hoffi mynd allan am dro a sylwi ar bopeth o'ch cwmpas? Un o fy hoff bethau. Dewch gyda fi! Ein byd sy'n troi bob dydd bob awr. I ddarganfod ei hyd, awn am antur nawr! O, waw! Be sy fan hyn? Gwenynen? Mêl? O, fferm fêl! Fel arfer, i ni fod i gadw pellter wrth wenyn, rhag ofan bod nhw'n cnoi neu pigo ni, ond peidiwch poeni, mond i ni roi llonydd i'r gwenyn, nawn nhw ddim pigo. O, helo! Tim yw hwn! Fe sy'n edrych ar ôl y gwenyn. I ni 'di gwisgo fel hyn er mwyn cadw'n ddiogel wrth i ni fynd yn nes at y gwenyn i gasglu'r mêl. Oh, cwch gwenyn yw hwn. Dyma lle maen nhw gyd yn byw. Mae llond lle o wenyn 'ma. Mae'r rhan fwyaf ohonyn nhw yn be ni'n galw yn weithwyr, ond yn eu canol, mae 'na un wenynen arbennig, y frenhines. Hi sy'n dodwy'r wyau. Co hi! Mae hi'n fwy na'r gwenyn eraill i gyd. A mae wedi marcio 'da smotyn gwyrdd fel bod ni'n gallu hadnabod hi. Os welwch chi wenynen fach mas yn y blode, mae'n siŵr mai un o'r gweithwyr yw hi. Be maen nhw'n casglu o'r blode eto? O ie, 'na ni, neithdar! Y stwff pwysig, melys a blasus. Mmm. Mae'r tyllau bach 'ma gyd, siâp hectagon, gyda chwech ochr, wedi llenwi 'da mêl. Waw! Drychwch ar y mêl! Mmm! Waw! Drychwch! Haid o wenyn! Crafu'r cwyr i ffwrdd gynta. A drychwch ar y mêl o dan. A mewn â fe i'r troellwr. Mae'r troellwr yn cael y mêl allan. Mmm, fi'n gallu arogli'r mêl. Waw! O, mae'n waith caled! Waw! Drychwch ar y mêl! Waw! Diolch i'r holl wenyn am weithio mor galed i wneud y mêl i ni. Fyny yn y cymyle ma' 'na wenynen fach yn hedfan ar flodyn heb unrhyw strach. Mae'n chwilio am rywbeth melys i'w fwyta. Mm. Diolch am gario'r paill mor dda o flodyn i flodyn yn enwedig yn yr ha. Waw! Mae mam a Maver yn creu blodau bach allan o bapur. Papur sy'n gallu amsugno dŵr. Mae blodau go iawn angen dŵr i dyfu. Wrth i'r dŵr fynd mewn i'r papur, mae'r petalen agor. Yn union fel mae blodau go iawn yn agor wrth gael dŵr. Waw! Waw! Drychwch! Mae hwn fel caffi bach i'r gwenyn. Rhywle iddyn nhw alw heibio am damed bach o fwyd. Mae'r gwenyn yn bita'r neithdar a'r paill o'r blodau. Gallwch chi wneud un o'r rhain gatre gyda help oedolyn. A chofiwch, does dim gwahaniaeth os oes gardd bach 'da chi, gardd mawr neu dim gardd o gwbl. Yr unig beth sydd angen yw digon o le i ddal potyn bach fel hyn. Dwi wedi rhoi cerrig yng ngwaelod y potyn, a wedyn compost a blodau o'r ganolfan arddio. Gallwch chi hefyd blannu a thyfu blodau eich hunain os chi eisiau, o hadau bach fel hyn. Mae'n bwysig dewis blodau mae gwenyn yn eu hoffi. Maen nhw'n gweld y lliw glas a porffor, fel fi, ore. Felly, mae'r lafant yma yn berffeth iddyn nhw. Mmm, a mae fe'n arogli neis hefyd. A llygad y dydd yw rhein, y blodau bach gwyn a melyn. Mae gwenyn yn hoffi rhain, yn enwedig y darn bach melyn yn y canol, sy'n eu denu a'u harwain nhw at y paill a'r neithdar. Eiddew yw'r planhigyn yma. Mae fe'n aros yn wyrdd trwy'r flwyddyn ac yna'n blodeuo yn yr hydref. Iawn te. Dwi am roi bach o gompost mewn i'r potyn. Fan hyn. A bach o ddŵr i'r blodau. O, fydd y gwenyn angen dŵr hefyd. Felly, dwi am roi'r ddisgl bach yma mewn i'r potyn a rhoi cerrig mewn. Un, dau, tri. A llenwi'r ddisgl tua hanner ffordd gyda dŵr. Fydd y gwenyn yn medru sefyll ar y cerrig yma i gadw'n sych tra'n yfed y dŵr, neu ar y topiau poteli llaeth yma. nad oes blode ar y planhigion, allen ni roi bach o ddŵr a siwgr yn rhain. Mae fel diod melys i helpu'r gwenyn. I orffen, allwch chi ofyn i oedolyn helpu chi roi darnau bach o oren mewn, rhag ofan bod pili-pala neu iâr fach yr haf eisiau galw heibio. Dyma ei ffefryn. A dyna ni! Lle bach diogel i'r gwenyn alw heibio am bach o fwyd a diod, a ambell pili-pala hefyd os ych chi'n lwcus. Waw! Na fe, mae'n berffeth, da iawn. Bzzz! Fe wnaethon ni fwynhau darganfod mwy am wenyn mêl heddi. Criw waw! Beth ych chi feddwl? Waw! Llond lle o hwyl ac i esbri yw gael dy fyd a ti da ni. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Mae'r haul a'r sêr yn sgleinio, a'r eira oer yn syrthio. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Y gwynt sy'n chwythu, y glaw sy'n ein gwlychu, i gyd yn wawi, awi, wawi, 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 waw. Waw! Mae popeth sy'n ein byd ni, pob cynffon, pawen, plu, yn wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Pob llygad, a clust a thabod, a thrwyn sy'n arogli drawdod.